Lagunay! Laguna! Oy! Raiders down! Saya nga riyan nga muna na! So mga ka-store, natatari karon ang final sa Power Enduro. Last buhi na yun Last buhi na o salamat kayo sa Salawagan. Happy araw Salawagan. So nato ang buhi karon na Power Enduro final. Oh, nice na. Dara na, magbuhi na. Okay, dara na Hala! Laguna! Oy! Raiders down! Saya nga riyan nga muna na. Natumba si Rian bay. Sayangan ni Rian oy. Tumba si Rian bay. Duro direta. Sayar tumba Rian. Away. Oh dara, si Koy Mare 4 naguna. Si Koy Mare 4. Ang naguna. Dara, si Koy Mare 4. Raven Magilid. Panir. Jason Casona. Upat na lang sila. Sayang kay si Rian Kabunada natumba. Si Koy Mare 4 naguna. Layuan na si Koy oy. Nagsunod Raven Bakilid. Ikatulo si Paner. Ikaapat Jason Casona. Ulo. Upat na lang. Grabe si Koy. Woo! Then Raven Bakilid na. Raven Bakilid na ikadua. Ikatulo Jason Casona. Naulahin na si Paner. Allah. Diya nga oy. Si Koy gapon. Nagsunod na si Raven Bakilid. Ala. Allah. Nakuha na si Koy. Allah, bar to bar. Si Koy and Raven Bakilid. Nakuha, ala, si Koy na po, bugukod kang Raven Bakilid. Naguna na si Raven Bakilid. Ikapoy na sa naoy, ganinar na dinuwa. Ala, grabe bay. Oh. Balos. Ala. Dire, makuha ba? O balik. Hello. Si Koy gamo na naguna, Jason Casona ang ikatulo. Kaning tulora ang nagbakbakanay. Allah. Ikatulo si Jason Casona. Naguna Raven Bakilid. Si Koy Mare 4 ikadua. Grabe ni Raven Bakilid bay. Halo, gukod Koy. Guko rayot Koy. Sige, Allah ba Raven Bakilid. Ala. Allah. Nagkaduol na si Koy. Grabe si Koy bay. Ala Raven Bakilid. Lala makuha ba? Wala na nakuha yun si Koy bay. Dara. Ala gukod. Doon na lang yun Koy. Gamay na lang Koy. Ala si Koy and Raven Bakilid. Bar to bar. Ala kadra. Grabe na si Koy bay. Ganiya nagdinula. Pero karon dula gyapon. Dara na Raven Bakilid and si Koy. Final today. So moto ang nakadaog si Raven Bakilid. Okay, sports lang. Jason Casona ikatulo. Raven Bakilid naguna. Si Koy Mare 4 dara si Koy. Kadua si Koy and Jason Casona ikatulo. So moto ang Power Enduro final. Salamat.